12 takar jola tipra motha BJP ni adong rok ereng ereng joining khlaimani kok phiroka tipra motha block president athakmani jamatia secretary Shamol Debroma tei adong rok meeting ningbo borok no je tipra motha phai hunai chung truly chung saimano je borok chung bai first phaiyak ar tabuk borok a somoyo borok chung bai phaio hunai bui bai kisa misa khana jakmani bagui borok tabuk teisa borok ni saksak proof khaina nayo je chung tabuk BJP o thangnani hunai media tei phunuk jagui borok amono mileage nanan bagui a borok chaitok lai tong chung abono sana nayo tini borok haike media o BJP no tipra motha no yakarei BJP o phaini samani abo totally false chung amono borok no tipra motha o chung bai support khlai thansani mayo buagra no loge renani borok kundi no phayako abo totally false amono chini borong gunang block secretary Shamol Debroma bo jehetu nearest wo tongma ba tei bo chini sub secretary bo amono te rik sawi clear ke sawi khunarma ang bono tabo joraya ni media rono tini 9 तारीख May 2023 sungnuka social media wo takarjola 12 takarjola assembly ni bisingo khobjak west takarjola ADC village o tini kaisa BJP ni joining program ni sing social media nuka abono nugui sing tini tipra motha ningui singobon sing tini saranayo tini bo borok je sakao jagao 29 family haikaba 97 voters tipra motha yakrui BJP habbo ni borok je samani abo totally false abo sing saimano aborok sabo sing tipra motha pulanchimi tabuk jora sing khaipayo sing sabo boro thang sabo bo poisung sabo tong sing jotono saimano omoni bisingo tini